Wetin you do? I thief cement give mama. How many bag? Five bag. I thief cement. How many bag? 10. It's very sad when things like this are happening. Very, very sad. Why you go send your pikin make you go steal cement? Or why your pikin go bring cement come house wey no be your own? Or why you no send am? Or you don know say this boy, cement wey be 13,000 something or thereabout, whether e don even reduce price now. Your pikin go bring cement come, you no ask am, where do you get this? I don hear wetin the boy talk, say I steal cement go give my mama. Oya, make una watch the video. I go come back now now. Wetin you do? I thief cement give mama. How many bag? Five bag. Wetin be your name? Ibrahim. Ibrahim what? Ibrahim say we dog. Say? Say we dog. You are from which state? My mama na Yoruba, my mama na Yoruba. My mama na from Kogi. My mama na from Sierra Leone. Okay, your papa na from Sierra Leone. My mama na from Kogi. Ikorodu. You nko? Abuba Adewale Sulaiman. What do you do? I thief cement. How many bag? 10. From where? From the site. Láti iṣẹ́ Mustapha Afa Ọpẹ́lóyẹrú. Ládùúgbò ní kí ló ní ìlú wo ni? Ní Ọ̀rẹ́yọ̀. Ọ̀rẹ́yọ̀ ìlú wo ni ibo ni? Ọ̀rẹ́yọ̀ ní Ọ̀dàlájì. Ṣé ní ìlú wo, state wo ni? Lagos State. Ní Ìkòròdú àbí ibo? Kí ló jí? So, kí ni olè, kí ni wọ́n máa ń ṣe fólè? A máa lù. A máa ń lù. Ó yá, ìwọ sọ fóun pé olè ni, fọ́ etí ẹ̀ pé olè ò dáa. Olè ni, olè ò dáa. Give am. You too, slap am. Say thief no good. Thief no good. Yeah, like this. Slap am again. Come on. Yes, you too slap am. Slap am, give am better one. Say thief no good. Say thief no good. Are you mad? Say thief no good. Hey! Slap am, say thief no good. Oya, you too, God punish you. Tell am, thief no good. Hey, see as e dey shout. Say thief no good. Come like this. Yeah, I want you to give double slap. Give am two, you give am two for the last time. Say thief no good. Come on, your hand. Oya, you too give am your own too. Say thief no good. Another one. Ṣé ní ìlú wo, state wo ni? Lagos State. Ní Ìkòròdú àbí ibo? Kí ló jí? So, kí ni olè, kí ni wọ́n máa ń ṣe fólè? A máa lù. A máa ń lù. Ó yá, ìwọ sọ fóun pé olè ni, fọ́ etí ẹ̀ pé olè ò dáa. Olè ni, olè ò dáa. Give am. You too, slap am. Say thief no good. Thief no good. Yeah, like this. Slap am again. Come on. Yes, you too slap am. Slap am, give am better one. Say thief no good. Say thief no good. Are you mad? Say thief no good. Hey! Slap am, say thief no good. Oya, you too, God punish you. Tell am, thief no good. Hey, see as e dey shout. Say thief no good. Come like this. Yeah, I want you to give double slap. Give am two, you give am two for the last time. Say thief no good. Come on, your hand. Oya, you too give am your own too. Say thief no good. Another one. I believe una don watch the video. Now, I know times are hard, young people. But there are so many things in this life that you can engage on to make small, small money for yourself than to go and steal. Make una even thank God, go celebrate, go church, go do thanksgiving, say no be all those angry area boys, because they for don burn those boys now because of cement. How many bags of cement? How much wey e be? Every time we go blame government for this, blame government for that. Na government now send you make you go steal cement. Because all this thing dey happen for all this side o. E dey happen o. You go carry cement go keep now, give boys make dem do work for you. They go carry one bag of cement put for sand wey suppose contain two bags. Mix am, spoil the work. If na molding wey they wan mold, they go do am like that. Mold the cement no go strong. Carry the other cement go sell. Sometimes you go come now, you come touch cement, e no strong. They go tell you say, ah, make sun come. If sun come now, they go tell you say you need pour water and do all those things. Na dem be this. Sometimes to comot small eye, they don steal your working materials. They don steal your building material. They don steal, steal, steal. This one, I steal go give my mama. Wetin you steal? Cement. I want us to learn from this. Understand? Let's learn from this. People wey get plan to build house, if you dey build your own for hand, be alert. Keep your two eye open. Because wetin these boys dey do, no be beans. You go give them cement now, make dem mold give you. Make dem mold block give you. If you are not there, they go measure sand wey suppose be for two bags of cement, measure am keep. They go come go cut one cement put, go find another bag of cement wey they be don use already, come keep there. Begin mix the other one, mold the cement give you, carry the other one go sell, and you go come run loss after you don pay them finish. These things is happening everywhere. Keep your two eye open. Make dem thank God say they just tell them say slap yourself, slap yourself. If na where angry people dey, now now they don hang una tire. Then story go carry it that you been steal cement, dem come burn you, and you go die. Cause thief dey die. My people, make una open una eye when you dey wan build house. If you dey build for hand, open your eye, because these boys are playing us tricks. But God will help us. God will help us. Because at time, the people wey we suppose dey hope on, the people wey suppose dey say, okay, I have this one around, I trust this one, na dem be the people wey dey betray us. But last last, na God win. Gracias.